Ka RS Store kawa man ka chnat yong ka dukan Sumer Electrical wa em ha Seiñraij Shopping Complex ha Iawmusiang Jowai, toh kawa dang wai thymme, wei ha kani ka dukan ye u yoh ya ki jait tiar wa phær wa phær nadooh ki kchu syntu, kam ki ceramic, plastic, metallic wa fiber, neitæ ki moo boon rong yow booh pynriam yung, decorative stones, ki mini aquarium namo ki thaw psan dakha khian, ki tiar e sñiawbha, ki tiar wa pynemkam man ka sngi ha yung wa kiwi. Ha kani ka RS Store ye u yoh leh ya ki jait tiar wa phær wa phær yong ka company Wonder Chef, kawa pynmih ya ki tiar ki tar yow chet utu wa kiwi. Neibynta wow tip bniah da kyrpad ya ki paidbah wow lai limih ki cha kani ka dukan nadooh i por 10 waje i step hadooh 7 waje i janmiet lait noh ka sngi bibar. Kam u pynkynmoo heiyatoh wa ka dukan Sumer Electrical kawa da lai luti da boon ki snem, ha kani ka kynti da yoh ko leh i tipmit na ka sorkar wow dai ya ki kor wow thaw kilo, Government Electronic Weighing Scale, wei ha kani ka dukan ye leh ki bru u soo bill light na jrong kiwi won i chakri wa ye ki u yoh.